Ngasidi chakulakpagi matungina ahongba awanba haibasi masana taraba waphamni. Hana ahongba leirabasu ishagi irol iyek amadi haurakngaidagi sagona duna laklaba mirol mathang thangtharaktuna lu tongda chuduna laklaba inat ngaktuna induna satpa haibasimadi yamnamak tangai phadraba ithawdangni. Top wahanthok chenba aikhoigi mukna kangjai leisamlakngaidagi leirakli haujiksu mutri. Aikhoigi yalau masana ayamba mami shamkrabasu umanglai haraubada kangjai sanaba phibul haibi sanaba yamna tangna uri. Hakselga mari leinaba seboti kaunaba yumbalonga mari leinaba laidi sanabi asinasingba yalau masana kayadi maming tangai hore. Matam amagi inkalagliba pakhang laisabi singna yamna pamna sanarakpa likon masana sisu matamga chana chunaraktabadagi mutharuraba matung haukiba sahi ani ahum masida khanghing hingalai tawbutabu saong saktamdi kaina hingalakpani. Mamangai gi chinglemba taksi khasi naiba likon masana adumakti oidre mirol thungdaba Kanglon naidraba wakhal choiraba magumna hingalakpa asidani miyamna penadribasi. Likon masana si chaurakna taranipan suba sahi sadagi sanarakle haibagi thajana bisu lainei. Manipurda Hindu lining na mapung oina changlaklaba matamda lining laisolga mari lainana pangthokpa thorom singa sagonana inkhalakliba pakhang laisabi singna yamna pamnana sanaba masana amasu oibata natana yamna lu nanba masana amasuni. Likon masana si Hindu lining na laklaba matamdagi sanaba haukibani haina laurabasu sanabagi Kanglon de iramdamasigi laihaudagi pokpa masanani. Aduga masana sina iramdamgi matamgi matung ina honglakliba natki saktam takpa masana amasuni haiba yai. Likon masana si chanabi amagi makhada maitei singna khundaba mafamsingda pak sana sanarami. Masana si iramdamasida yamna pamna sanaramlabasu sananingi haiduna sananingba matamda sanabasu yaramde. Laibak ningthogi chairak phangadoribani. Akaknaba mafam matam naina laininga mari lainaba namitsingda sanarami haibadi Fairen Panchami, Sibaratri, Sajibu Chairauba, Kalen Titiya, Kang, Julon, Krishna Janma, Thaurani Janma, Bamon Janma, Merawa Yungba Amadi, Wafukpa asina singba namitsingda akhannana yamna magun laina tangna sanarami. Hairiba akhanaba namitsinga sibu inkhalakliba nahasingna khaurangna ngaiduna atangma masana oina launarami. Matam adugi likon masanagi nungda sialiba iseldudi aikhoigi khunai londa yamna maru oiba inkhalakliba nahasingi yumbanbagi mapang thibagi khudong chabi yengnaduna sak maikhangnaba mimang thokpa tamhauba mama mandon mane singi mitmangda aphapata khanjabagi khudong chaba tangkak adu masana asidagi phangnarami. Achamba punsirolgi damaktadi yamna kanaba piba masana amani haibasu yai. Chana Kanglon asigi makhada nupa maikegi likon ngakpa lamdugi ahal nupa ama nupi maikegisu likon ngakpi nupi ahal ama yauna likon sanariba dubu ngak senanaba watemnaba leiduna aphapata kupsen senarami. Poba thoibagi wakongba hanana lepthoknaduna numitugi tariba isordugi maramda likon ngakpa ngakpina wari liraga yamna lemna hedo hera kadana nolukna sanaramba masanani. Mi amadagi amada haibadi nupidagi nupada nupadagi nupida likon maru lanbada pukningi aningba apamba phongdoknabagi khudong chabasu phangnarami. Aduga poba thoibagi wakongbasu kwa kabok hairana wakongnarami. Aphapata tuna yauba masana asina sithakibagi maramdi mahi masingda mai onsinnarakpa matambu likna sijinnnarakpa sinpham nairakpa aduga ahing athengbada pakhang laisabising likon sanabasi mama mapa mabung mawpasingna khungang amasung laikai gi marakta fattaba thorakpa yabasing urakpadagi likon masana asibu sogatpiraktabadagi tapna sitharaktuna maming phawbu tarudraba matung nahongnana ngasidigi sahi ani ahonggi mamangdagi likon gi phajakraba Kanglon singadugi mami amata tadabida angakpa mawong matauda isai nongmai sathek yauna anauba saklonda likonna khanging hingalakpa asida likon gi phajakraba nungda sialibu wahanthok asi lana sakhibagi mawongda changsilaklabra haibagi chingnabasu phawraba tangkakni. Matam adugi yamna phajaba maitei yumjaugi mangolda natraga sangoida wainana tairaga likon layumgi akoibada misang ani thokna phamnaduna layumda likon maru hunduna singlemna panjan thoiba tanaduna wakongnaba adugi saktamdugi onabada oirikliba likongi saktam masina humduna satkrabadi likon masanagi maraibak tammangamdaba mawong amada satkibasu yai. Mutluraba posak ama nahongnana hingalakpagidi yamna saukthokchaningaini tawbatabu hawjik oreba likon masana asidi tungi mirolna likon masanagi wahanthok nungda sialibi iseladu khangdabida lana unakiba phawbu yai. Machil thaukraba social media gi khuthangdagi atopa phurup singna phawba likon masana asibu yamna lemjataba amagumna longnakibasu yai.
इरमदमगी लेहाउदगी पोकिबा लिकोन मसाना असिबु अरानबा मायोंदा नहोंगना हिंगल हलकपा असिदा कांगलोन नाइदना तौनिंग मोंगदा सानरकपा असिदा जगोई इसै इथक इरांगी कुमई अमगुमना मियामदा उहल्लिबा असिना इरमदम असिगी मिंगचत्ती मांगजबा हाइबदु ओइरिबनी मतम अमगी कांगलोन नाइना यामना चिंगलेंबा थक्सी खासी नाइबा लिकोन मसाना अदुगी कांगलोन दा सानबीबना अफब खोंगथांग ओइगनी